Hello, nabonchauvin chibai. Tunia ka viewers ho le ka subscriber ho koma kahin seidoh nom hon chu ahile, ka loinu paongap cha pon, paongap cha behseh pon tin, hijongle kipa thu seilouva khohtah khat um ahi jeh a, tuni kho a hi kipa thu chomcha kahin seidoh nom ahi. Date 15 ni chu ka inneipi toh kei, chuteng le ka insung mite a dinga kipana ahin. Ahivangin date 15 ni chu keiho ka insung mite a dinga lungkhamna, lhohsatna nikho ahi kit in. Langkhat a ka chanu Felina Chongnunhoi pendoh nikho tong chu toh akitoh in. Ahinlah tunia ka seidoh nom hi thil dang ahipon, hiti chu highlight tabang kahin sei ahin. Date 13 ni Friday ni a chun ka inneipi toh keini jong admit dingin Nikos Hospital, Dimapur, Nagaland ka jon lhon ding ahi toh kilhon tan. Ka pa lhakhat lang anatna seithei louva dammo a aum laitah in, kei le ka inneipin jong hiche masang jep ma chu lou kap nga, kap som ka thot lhon a, amatah jong hunga keitah in jong ka kap ma, ka inneipin jong phatah a asasa a ka jen lhon ahin. Keinin ka jen lhon kalval chun jong lou akipoh touvin, akikap min, silai nong ka naote hon akhaipeh in, ahinlah akan tapon. Achaina in khohelouva hinkho aman ka mu phat uva chun, ka het phat uva chun, hiche hi khosung mi hon jong he maithei, helou maithei ahi. Hijongle keiho ucha in, insung ka kisem in cha khu kihettona, kiviltona ka nei jing u ahin. Hiche a hun apetpetna thu hung um phat na chun, kei jong ka jinu gai hamset, akong na, naosona in aphah laitah hin, Boi, ana thoh hamham jengin, katin ka loinun jong alou theilou, atehpu gelkhoh dan chu. Hilanga kei ana um tange, atin, lungmong sel a kipah sel in kei atehpu kom langa eisol tan ahi. Hichea ka che a chun ipi ka mu ham iti a ahile, ka pa ka ga mu a chun in a hin ana dingin ahi, ka mu mu chun. Ahinlah nidang ka pa mel in ka mu tapon. Athisa tabangin ka mu in kei chun. Ka bou jong ana in, ka nuh gui abingin. Tun ka gel a jong na ka sa nalai in. Ahinlah, hiche nikho a chun insunga kona ka nu le ka pan cheng khat jong anei lhon pon. Phat chomkhat jouvin ka pa chu che nom lou ahi. Hospital a ka thi sangin in mun a hin thi jonge atin, aseiyin kei koma, nei puisuh hih in atin. He pa, khatvei bou leiset a ka pen ahin, ka damsunga ka jen theina chana ka jen ding ahi katin. Ahile hiche jou chun, nang nop nang da um ponte, na natna na thoh gim behseh tan, nahung suh lou a ahile, na mounu lamnu na lunghang ding ahi, na sasah nom lou ding ahitai, kati phat in, aman jong amounu, ka loinu ti tang katin, ka inneipi ngailutna le lungsetna jal. Chulai kah chu hin chotkhop kit ing katin, ipi dinga hung nom lou ham iti le, keini nao nei ding kahi lhon jeh a chu kiphalam ahi. Nangnin jong sum nanei lhon poi. Ka nei lhon lou chu ahet ahi. Ahivangin sum a chun boi hih in, Jehovah Jireh, Pathen aume. Pakai in eivah u ahin, Pathen in molpho a eikoi deh lou diu ahi katin. Hon lhem in, chaichaina in kan lhem doh tan. Kan puisuh jengin, ka puisuh vanga chu, ka sakhao a 200 bou ka po ahi, chuni a chu. Ka inneipi nu amu ahi. 500 eipe in, 300 a thao ka kilhen, 200 chu ka kipo in. Aneh ding ka chopan ahile, akichai tan, sum bei a khosung ka ga lut ahi. Hiti chun, ka ga kalsong in ahi, ka kimanchah dan neocha kan sei. Ahile jan pung 9, pung 8, pung 9 don a hin referral ka lhung tauvin. Referral ka lhun uva chun nurse ho ana um in emergency a ka pui in. Hiche referral a chun ka pa chu ken Kapuilut pettah chun jong, anana in, kalungthima kagel chu, silai in bu khat jong kikhai chai jou ponte ti chu, kei gel ahin. Kaloinu naosonat chu, Boi, thoh lel hih ang chun, nahung ding ahi. Katia kakou chu ipi dia kakou ham, ahung lou a ahile kalunghang maithei. Ahivang kalunggel ahe in, kaloinu. Ahungin, hepa ahung kimupi. Kalunggel a hiche laitah kagel chu ipi ham tile ajo kasei chu. Silai in bu khat jong hi kapa kikhai chai jou taponte ti chu. Kei lunggel ahitan ahi. Aumchan ho chu kaven ahile kathoh jou tapon. Guhthima kaka ahitan. Ahile phat chomkhat jouvin kapa chu ultrasound, X-ray ima kahin lauvin. Anatna amandoh tapouvin ahi. Anatna jong ahe tapouvin ahi doctor hon. Iti kasei vangin, kadoh vangin doctor khat in ajenin, iti nat ham, ipi nat ham, katin. Kei joh in amaho kadong tan ahile, amahon kahepouve atin. Kahepouve atin, iti anatna umlou a, iti hitia hi atha bei a, hitia hi khohelouva um jeng ding ham. Houthei peh theilouva um jeng ding ham. Anatna ipi ham neiseipeh uvin, katin, doctor ho koma kataovin, amahon jong ahepouvin. Jing le hung kilah tauvin, a result eitiuvin. Thisan ima alauvin. Thisan alahdoh vang chu, thisan chu ajotoh vah lou, thajung chu asutkha. Ahivanga thisan chu after 5 minutes jouva bou thisan hung ahi. Ti laitah chu kapohnat. After 5 minutes jouva thisan hung a, hung lut ahin. Kei asunga um kahin, polanga kanaote khat le ni jong chu aumnan ahi. Ka inneipi te ho jong aumnan ahi. Ahivang chun amit a mu chu kei kahin. Ahile Pathen jalin silai in ahung khai uvin, lou ima ahin kap uvin, amit ahung hah tan. Kho ahin mu tan. Amu mu chun ka inneipi kakouvin. Hung lut in hepa hung kihoupi, katin hepa toh kihouvin, chomkhat jouva naki admit diu ham tin. Sum kanei lou jeh uva chun admit ding jong kanom tapouvin. Ajan mama chun kakipohdoh tauvin ahi. Ajeh chu kaki admit uva le sum kanei lou jeh uva chu ka admit jou lou ding ahi kahet ahi. Sum chu kanei thou nai, 5000, 10000 kanei nai. Ahivang kapa langa kachai a ahile, kajinu nao nei ding chu kaboi ta kei. Achaina in, kanaote ho kakou khom in, Boi, nalo lo hin lo tauvin, nahon sum le pai batna thama nalah thei la tauvin. Anung teng sahkhom thei hon sakhom taute katin. Hichea chun decision kachen, kanao ju neidoh nu koma kaseiyin, ajipa koma kaseiyin. Hiti chun kanao ju neidoh nu chun akipui phei tan ahi a in lama dingin. Ahile tichu kapa story kahin sei. Ajingin Saturday hung hitan. Friday joh chu na. Friday ni mama ahin. Nikhat sunga thilsoh hi kasei. Ahethem lou hon, ahethem lou maithei. Nikhat seh seh sunga thilsoh kasei. Hichea chun ipi ham ti ahile, hiche nikhat sunga thilsoh chu ipi ham tile, in kalhung tan. Kaloinu te in, kapu te in kalhung tan. Kaloinu kavet le, amitlhi ha, ipi ham, amitlhi long toh, apen toh, anatsah toh komin. Hiti chun admit bol dingin Nikos Hospital Dimapur kajon tauvin. Kapa jong hilanga admit dinga um sum kinei louvin akipuidoh ta. Hilanga ka inneipi ka admit louva ahile nao anei thei lou ding. Ipi hile normal in nei nante ti kakinepna ahi. Kapui uvin ahile hospital a Doctor Sunil in avet ahi. Doctor kakimupi in doctor pa, ka inneipi chu normal a anei ding hinam kati le, olmo hin, olmo hin, don't worry. Apha ding ahi, normal a anei ding ahi, eitipeh nalai. Nei ding kon chan geiya. Nao neina room a, labour room a, asot lut lai tah vang chu kadoh nalai ahi. Normal hin, hin thotho ding ahi, olmo hi. Don't worry, eiti nalai in. Ahile achainan, nao anei ding kona chun thu hung ging kit tan. Nao nadei am, anu nadei am tin question eikibol e. Signature kakai ding kona hi. Chu koiman hetlou tai. Nao nadei am, anu nadei am, eiti tauvin. Kei jong chun chun decision kalha thei. Hiche laitah chu kavou jang la, kadip hung lha. Ka ulchim, nidanga long khalou. Ka ulchim hung long na kati chu hiche lai chu. Bol ding khet talou, sei ding khet talou, angol tah khat kahi a pet na chu. Ka room a kalut in, admit kakibol nau room a chun ka um in. Koi helou bang tah phone kasot. Kalunggim behseh jeng jeh chun. Ka account kavet le 7000, 8000 ham bou sum kanei ahi ta. Admit na dinga chu 13,000, 16,000 nape ngai e eiti. Operation ding. Ahile, nao nadei am, anu nadei am tia question eikibol a. Ani ni a kadei e katin. Ani ni a nadei a le chance khat veu hite atin. Operation ibol diu. Kei jong doctor lungset tah. Ani ni a neihuhdoh peh katin. Chu kasei a le kalainat e. Kamitlhi apot go jeng in chupet na chun. Na kasah mong mong hi chulai kah chu. Mipa khat hin lang, najinu nao nei dinga akitol lutna. Anu nadei am, acha nadei am, doctor in eikiti le, donbut ding kha ahi. Chulai kah chu kapohnat pen khen. Sum la kanei pon, ka u ka nao ka sopi ho la. Lou bol a kivah ngen. Kapa kalunggim toh, kaji kalunggim toh. Kasum neilou toh. Kagenthei dan chu kidang ahi chuni a chu. Panpi ngai ding, eipanpi thei inte tia ka phone jousen la phone eilah peh talou. Mi ni mi thum chu kaginchatna ka phone la eilah peh. Abana mi khat ka phone amin jong seipong kate. Ka phone kit in ahile ngaito na thei ding ana kingaito tan eitin. Aban kit mi khat ka phone in ahile. 10,000 neipen katin. Ka phone in ahile. Pathen jal chun. Ahin thot in ahile, ahin thot lut thei pon. Screenshot ahin bol in, ipi ham ka thot lut thei mong mong he. Sum chu 20,000 ka koi e ka account a. Ka thot lut thei mong mong he, jing la eithei dem ati. Hepa, tu a minute 10 kah ka pe lou a ahile. Ka jinu risk ahitai. Minute 10 sunga eikitep peh tabang ahi. Ajeh chu ipi ham ti ahile. Operation room a asol lut lou lai. Asunga naosen in athah ta. Kichem chavai ta naosen jong. Boi mong mong ta. Thi le hin kikah ding ahitai. Doctor pan eidoh chu. Anu nadem, acha nadem, eikiti chu na kasah ahi. Signature kakai a ong chu. Risk, ken risk kilah tange kiti na le kham ji ve ta. Kicha cha signature kakai ahi. Ti chu chan chun nga kit ning kate. Tua hi ipi ham. Tua kapa dinmun jong seithei hi nailou ahi tuni chan a. Thi dem hing dem kahet thei nailou ahi. Tuni chan a kavil thei hon nailou ahi. Kajinu jong chu apohnat pen ahi. Akiatna beh hi dam hen lang hile. Athi long chut chut jong le kache hon ding ahitan ahi. Ahivangin ama jong gari chung tou theilou. Lam jong jot dah theilou la. Hiche kapuidoh le. Kalunggimna nasat cheh kit ding. Chuti ahi jeh a chu. Phone jeng chang kibol ngam talou. Phone jeng chang kihou ngam talou ahi. Kaloinu thip chet, kei jong thip chet. Kaloinu na phone abol got ji tho. Ahivanga phone bol hi. Eihin phone lou uva le phone bol poi te. Kakiti hon ahi keini hi. Ahile. Tuni lha a chun khobor ahung kit ta. Napa hi taotam hon ahin sei ahi. Napa hi koi helou a aum chu. Khatvei nivei um hitapoi, avel vel a um ahi ati, adih chet e. Aban kit na ipi ham. Kisukha ahi ati, adih chet kit. Aban kit na ipi ham. Napa hi aum talou, mithi khat in avel jing ahi, akipui tou got ahi. Leiset a aum ding adeilou ahitai, atia asei u chu. Hiche thu kajah chu langkhat a kigel a kipah chu, vangam a che ding chu kapa. Kapa ho tabang vangam a che lou le koi che ding, thengpen a kasei ahi. Mipa dang bangin vang kapha, min phamo sa nante ahinla, kei kapa hi Pathen a kingai. Pathen a kineosah. Upa ordain jong hikit nalai ahi. Kapa vangam che lou le, koi che ding ham kati nom ahi. Tunia, hiche ka insung thu condition neocha kaga seidoh chu hi ahi. Tua kajinu damlou lai ahin, kapa jong, kajinu chu le thu chom ahitan. Adam tabang ahitai, akiatna bou na asah ahin. Kacha jong Pathen in melhoi sel eipeh in, numei kana dei pen numei, kadei tah a Pathen kalunggel ahet ahi, Pathen in eipeh, kasei chen nom e. Kathumna Pathen ahet chet ahi. Kalungthim Pathen ahet ahi. Kadei tah numei eipeh. Aban kit in kapa condition hi ipi hung ting ding ham vang kahe tapon. Hijeh chun sopi u le naote, hiche ka YouTube nave a subscribe bol ho hin, viewers ho hin, nataonauva neihin jui diuvin Pakai minin kahung taovin ahi. Hichan chu hitante, nabonchauvin kapa thu avela kahin update kitna, kapa toh kahung houlim khoma, kaji toh thakhat na kahung tou khom uva, kapa question kahin bol diu, kateng le chun ahung dama, Pathen phatthei ahung chana, ahung dama, kakihoulimpi thei ding dinmun a ahung um phat teng le kahin upload kit ding ahin, ana ngah tau hite, nabonchauvin. Bye bye.